Pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala zandale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi, tafuna tikubweretsereni kulankhula kwa bambo JB Msekadala. Iwowa ayamba ndi nkhani yonena kuti Amalawi, pamene tikuyandikira chisankho, chonde tikhale atcheru, tisapusitsike ndi mapropaganda, chifukwa mapropaganda amene wawatu simunati akhala akubwera kumanena nkhani zosiyanasiyana zopanda umboni. Komanso iwowa akupangira kampeni olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha UDF, kuuza Amalawi kunena kuti ngati tikufuna utsogoleri wabwino, utsogoleri umenewotu uli mwa olemekezeka Atupele Muluzi. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti kuti iwowa akuti chani, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, muli ndine okondedwa wanu kummawa kuno, JB Nsekadala. Uko konse kumene muli, ndilandireni pa nthawi ino. Komanso choyambirira ndikupaseni moni kuti mwazuka bwanji, mwazuka bwanji uko konse kumene muli, ka muli maiko akunja, muli mommuno mMalawi. Ndikukupasani moni zigawo zonse za dziko lino, komanso Africa yonse, komanso Europe, chifukwa Malawi ambiri so tili ku United States of America, UK ndi maiko ena otero ochita bwino ndithu, kasaka ma green pasture kumeneko, malinga ndi mmene dziko lathu lilili. Amayi ndi abambo, mwa nthawi zonse ndabwera ine okondedwa wanu JB Sekadala, kuchokera paja pa Friends of Atupele Muluzi. Choyambirira ndipereke ulemu kwa atsogoleri athu onse, komanso ndipereke ulemu kwa anthu onse amene muli apa pa group lathu lokondedwa la Friends of Atupele Muluzi. Musayiwale kuti ndikabwera chonchi ndimayankhula kunena kuti tcherani khutu mumve, komanso tengani kanthawi ndithu kuti mumve zimene zili mkatizo, pofuna kuwunikirana zokhazokha. Ndimabwera ndi nkhani zabwino zokhazokha zokhuza kuti anthu muzichidziwa chilungamo, komanso tiziwe kunena kuti kodi tiyenda bwanji. Koma tisanapite, ndikupasireni kanyimbo aka, Evas Mereka, akuti "Ukakhala pa Top". Munthu ndi choncho, wazanga, dziko ndi choncho, lachuluka ndi majealous. Ukakhala pa top, makhala topic. Don't worry about what people say. Vakamakunena ye, anene namajealous oti ali kumbuyo kwako. Ukakhala pa top, makhala topic, chokamba cha wantu. Don't worry about what people say. Mwari anthu yawakamakunena ye, anene namajealous oti ali kumbuyo kwako. Odamaliziwa kaleranga amachita kundifotokoza bwino, anali anavapadzana akuyenda pasingati chiweto, kalera ngalo pasungani. Chomwe ndikudziwa, mawaranga ndilalikulu posa lero mamu wasungani. Zori malinena timamva, koma sitisiya kukukondani. Polili madziwa vuto sino, koma kuli masowa zochita ye. Inu muli busy ndine, ine ndili busy ndi Mulungu. Koma ndiye munena mutopa oti mbuye waipatsa moto ye sanatande nane. Kakhala pa top, makhala topic. Don't swallow what people say. Akamakunena anene majealous kumbuyo kwako. Ukakhala pa top, makhala topic, chokamba cha don't swallow what people say. Nyimbo anayikazingawi kwambiri wasanama anene majealous kumbuyo kwako. Sumagendedwa, m'bale wanga. Wamwe ukuba kugendedwa, ziwa kuti Uli kutekela achikhala umafa kunenedwa wezi yambiri lero ali malemu otikamba kachipambano chawo apatsidwa maina bwerekete. Ndikakhala ine ndiye chizimu ndakwidwako wa moyo. Nyimbo iyi. Otipa kundiona ndi moyo amachitana nekadambisi. Omwe anthu ali busy ndi iwe, iwe khala busy kusha zinthu. Usataye nthawi ndi ma hater ali pa chintchito chosalipidwa. Ukakhala pato umakhala topic. Kabasi. Don't fret about it, what people say. Kamakunena iwe anene jealous ali kumbuyo kwako. Iweyo ukakhala pato khala topic. Tukamba chawa. Khala What people say. Mori anthu yawa akamakucheda ye. Nama jealous. Nama jealous. Mori ali kumbuyo kwa. Kumbuyo kwako. Mori vantu vamabota waye. Mudzi wapetsa. Watokota tokota wamisechetu ye. Mudzi wakhululukira. Oh, oh. Siko ndichoncho, munthu ndichoncho. Wanzanga dziko ndichoncho, lachuluka ndi ma jealous. Ziko ndi choncho, ziko ndi choncho, ziko ndi choncho. Abale anzanga Malawi konse kumene muli, muziwe kunena kuti ziko ili lachuluka ma jealous komanso ufiti. Ndizomvetsa chisoni nkhani yanga imene ndikufuna ndikamve lero, koma tinthokoze kwambiri Evas Meleka chifukwa cha nyimbo yake yapamwamba kwambiri komanso yogwira mtima. Imandipeza kwambiri, ndi imene imandipangisanso ine JB Nsekadala kupita chisogolo pa zinthu zanga ndikamapanga zinthu, chifukwa popanda kunenedwa ndiye kuti sungapite chisogolo. Kotero ndikupempha kunena kuti nonsenso amene mmayankhulidwa zosiyanasiyana, tiyeni pitirizani kupusha. Wonse amene akuyankhulawo muziwe kunena kuti ndi anthu olephera komanso ali pambuyo panu, sangakupezeni. Amayi ndi abambo, pa nthawi ino yakummawa nkhani yanga imene ndabwera nawo ine ndiyongofuna kuwunikirana Malawi komanso ndi kukulimbikitsani mwa nthawi zonse kunena kuti dziko lathu choyambirira ngati lisakupita pasogolo chifukwa cha jealous, dziko lathu ngati lisakupita chisogolo chifukwa cha miseche. Tiyeni tisiyeni zoyankhulayankhulazi, tiyeni tiyendeni chisogolo komanso tisegule maso athu komanso tipange chiganizo choyenerera pa nthawi ino imene tikupita tikasankhe mtsogoleri wa dziko pa 16 September pano. Panopa I hope kwangosakha masiku 63, ah no, 83 if I'm not mistaken. Nde amayi ndi abambo, nthawi yakwana. Nthawi ino siyokuti mwina tiyendere za miseche, koma tiyendere zoti tauza Amalawi kuti kodi Amalawi atikapangira chani tikalowa mboma, maka inuyo azisogoleri amene mufuna mukatisogolere ngati azisogoleri pokapikisana pa 16 September pano. Amayi ndi abambo, pa nthawi ino ndikukupemphani kunena kuti mapropaganda muwamva komanso sanati. Izi ndikuyankhula choncho, ambiri mwa iwo tithokoze chifukwa chokuti chilungamo mwachiziwa komanso mwayamba kubwera poyera kuzayankhula. Choyambirira ndithokoze olemekezeka a president amphawi a Boni Kalindo mmene ayankhulira lero. Ayankhula mosakondera, mosatani, mongowunikira, komanso wanzeru wamva, komanso akuziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Amayi ndi abambo, audio yangayi lero ndikuyikamba very very confidence. Ndili wosangalala kwambiri chifukwa choti ndacheza ndi Amalawi ochuluka, komanso ndimati ndikacheza pamalo pamakhapo anthu awiri, atatu ngati pakhomo, ndikumamva nkhani yokuti ifetu Atupere omwewo basi, koma zingotikhumudwisa ndi zoti akupita ku MCPs. Tikumva kunena kuti iye akupita ku MCP chanchandeni, mauza kunena kuti iyayi, inu musamvere mapropaganda. Kodi Right Honorable Atupere Muluzi anayambira kupitisidwa ku MCP liti? Muzizifunsa kunena kuti kodi convention ija isanachitika, akuyitana zipani zonse kuti zikakumane kumene kuja, anthu anayankhula kuti chani? Ndiye ena amana eti eti inu kuti pamenepo muzipaonapo pamenepo. Amayi ndi abambo, kodi kuchoka pamene paja Atupere Muluzi atayangoyankhula kuti chisankho cha chaka chino ndiyenda ndekha ndipo sindikufuna kukhala torch bearer, kodi anthu adayankhula kuti chani? Ningoti ndipo sindikufuna kukhala nkhwapa mwa anthu, ndikhala torch bearer, Amalawi ochuluka anayankhula kuti chani? Ha, amayankhula kunena kuti ye mwamuona Atupere, ndiye kuti akupanga za mgwirizano. Ndati okay, alright, chabwino, tiyeninso ndikufuna ndikufunseni, simunamve kunena kuti Atupere akukapanga mgwirizano ndi ujeni, wapasidwa ndalama yokwanira 5 billion? Akuti ati inamva. Ndiye 5 billion ija inatha. Lero lino akubwera kuzanena una kuti anapita ku Chikangawa kokachita maliro, kukakhale kopangira chani? Kopangira akuti mgwirizano. Ndizoona zimenezo? Ha, khaya ngatu. Ndati chabwino, munamva nkhani ija yokuti akupita ku Chikokobe kukasaina mgwirizano? Inuyo zimene zija zinathera pati? Khaya ngatu pameneponso nafenso tikudabwa kuti munamuona Right Honorable Atupere Muluzi siku limene akamutchukisana kuti akupita, amati kaya ndi pa 15, kaya ndi pa 14 pamenepo, kuti akupita ku Chikokobe. Munamuona Right Honorable Atupere Muluzi ali kumwambo kuja ku Balaka, mwambo wa maliro? If you remember, mukuziwa kunali achina Kabambe komanso olemekezeka patron athu Dr Bakili Muluzi anali kuti? Anali kumeneko. Kutanthauza una kuti anthuwa asowa chochita, mboza kuliona ngati lingapitise pasogolo. Lero lino, zulo takuwuzani kunena kuti ine ndinabwera pano makuwuzani kuti anthu andi atsogoleri, komanso mtsogoleri wathu ali kumuzi konko, palibe kunena kuti wapita ku Nigeria, chifukwa anthu akuti wapita kukakumana ndi Chakwera ku Abuja, zambiri zoyankhula. Amenewo ndi mapropaganda, komanso muziwe kunena kuti kulephera. Ndiye monga ngati uyuyu waneneratu kunena kuti ukakhala pa top umakhala topic. Izizi zikutanthauza kunena kuti Right Honorable Atupere Muluzi ndi chiopsezo cha anthu aku DPP. Ndiye ndikukupemphani pa nthawi ino, amayi ndi abambo, kunena kuti pa nthawi imene tikuyandikira kuzisankho, tiye tikhaleni anthu ochenjera popewa mapropaganda, chifukwa mapropaganda ndi amene amapangisa anthu kusokonekera mitu komanso kukasankha mtsogoleri amene musanamukhozekere. Ifetu nthawi zonse tikamayankhula kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi ndi mtsogoleri yekhayo amene ali wabwino mdziko la Malawi, sikuti tikungoyankhula ayi. Tinayamba tamuunika komanso ndikumuona, ndikuona kuti mtsogoleri uyu ndi amene angathe kuthandiza dziko la Malawi. Ndi chifukwa ena ife tinayamba sono kubwera nkomayankhula cholinga choti anthu muzichiziwa chilungamo chenicheni kuchokera kwa ife achina JB Nsekadala. That is why ndinakuwuzani kunena kuti mukamva nkhani imene mukuona kunena kuti itha kukufoolani m'maganizo, ndifunseni ndipo ine ndizakuyankhani. Ndipo ndikamayankha, ngati palibe kuthekera kuti ndikuyankheni, ndimakuwuzani dikirani, I will come back to you. Then ndimayimbira akuluakulu kuntundako atiuze zoona zokhazokha komanso mphekeserayo ngati ili yoona. Ndiye nkhani imene timabwera nawo ife ndi nkhani yokhayo imene imakhala yoona, osakhala mukamve kuchokera kwa Mtanyiwa kapena wa Bakili Muluzi TV. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, Antanyiwa, pamene ife nkhani ija tinayizukuta kale, komanso mwini wake Aisha Mambo Adams munamumva mmene anayankhulira, ngakhale asanatiyankhe bwinobwino, koma tinakuwunikirana Amalawi kunena kuti, Amalawi, chilungamo chenicheni ndi ichi, ndipo inu satirani izi, musamvere za munthu wina wake. Nde Amalawi anzanga, ndikufuna ndikuwuzeni pa nthawi ino, tiyeni chikhulupiriro chathu komanso maso athu tiyang'ane kwa Right Honorable Atupele Muluzi, mtsogoleri yekhayo amene ali wabwino, komanso mtsogoleri yekhayo amene ali osanama, komanso mtsogoleri yekhayo amene ali opanda katangale kapena osaba ngati atsogoleri enawa, chifukwa enawa anakuberani, enawa waunami kwa basi, akungofuna azikugwirisani ntchito inu Amalawi pokayika pa mpando, cholinga choti azikakuberani ndalama. Ndiye Amalawi, chonde, osachita mistake. Pa 16 September pano, tiyeni tikavotere Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani chija cha UDF. Komanso asakupepereseni ena chifukwa cha kuti akupasani ndalama, chifukwa vuto limene tili nawo Amalawi, ntapanga kauniuni ndapeza kunena kuti vuto lili ndi ife Amalawi ndiloti timakonda mtsogoleri amene akubwera kudzatinamiza mu zinthu zambiri zoti mwina mwake sizingatithandize. Akatipasa ndalama, akatipasa matisheti, akatipasa nsalu, timamva kunena kuti amene ndiye mtsogoleri, pamene mtsogoleri oteroyo muziwe kunena kuti akungofuna agule mavoti anu pogwirisa ntchito ndalama zake kapena nsalu zake kapena china chilichonse chimene angakupaseni. Vuto limene tili ndife ma voters ndiliti? Ndi limenelo. Ndiye ndikukupemphani kunena kuti chonde, Amalawi anzanga konse kumene muli, tiyeni tisagulise ufulu wathu ndi 5000, tisagulise ufulu wathu ndi 2000 kapena T-shirt kapena malaya, chifukwa mudziwe kunena kuti voti yathu tikakayigulisa ndi ndalama imeneyo, mudziona kuti tizakhala zaka zina 5 tikuvutika. Ndiye pakali panopa mudziwe kunena kuti chiyembekezo chanu chiyikeni pa Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani chija cha UDF, komanso ndazisogolera amene angabwere pambuyo pawo ngati zingatero. Ndipo ndikukhulupirisani komanso ndikukuwuzisani kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi ndi mtsogoleri yekhayo amene sangakakukhumudwiseni inu ya Malawi. Komanso tikukulonjezani kunena kuti ife sitidzakusiyani tikazaona kunena kuti mwina mwake olemekezeka Right Honorable Atupele Muluzi sakukuthandizani. Ife tili pamenepo kuzagwira nanu ntchito. Ndiye tiyeni tisamvere azisogoleri onyenga amene akumabwera kumakupeperesani, Amalawi anzanga, komanso kumakuwuzani zaboza zambiri. Tiyeni ife tilikonde dziko lathu. Tiyeni tikasankhe mtsogoleri yekhayo amene angakatibweresere chimwemwe pa nkhope yathu, komanso yekhayo amene angatichosere mavuto amene tili nawo. Palibetu wina mtsogoleri koma Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Ndiye tiye tisachite ni mistake. Nthawi ndi yomwe ino, nthawi yokuti tikathe kusintha zinthu mdziko muno. Amayi ndi abambo, nkhani imene ndabwera nayo apa inanso ndiyoti mukuona nokhanso za nkhani za mkulu uyuyu wa tindani kodi, za mkulu uyuyu wa Bakili Muluzi TV, amene ndakhala ndikuyankhula nthawi zonse kunena kuti munthu uyuyu mutu wake siukugwira. Amayi ndi abambo, muzimva zimene akuyankhula, zinthu zongolimbana zoti nzosathandiza, kumamunena mtsogoleri wathu Atupele Muluzi kuti, "Ye iweyo ukupita ku ujeni kumakalirira uvice president." Munthu wokuti iwenso unamangidwepo, munthu wokuti anthu apangako kumene kuja sacrifice zinthu zambiri, umaona ngati zinthu zachibwana mwakuti mwakuti. Kumangidwa atu, akati kumangidwa, amamangidwa ndi azisogolera awawa okubawa. Ngati wanuyi ndi wokuba, Peter Wamutharika amene tikumunena kuti wamkuluyu ndi wokuba. Izinso tusikuti tikungoyankhula, tikunena zoona zokhazokha kuti ndi wokuba. Kutinso muziwe kunena kuti ndi wokuba, tamvani izi, amayi ndi abambo. Yemwe amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno, Humphrey Mvula, wati ndizokhumudwitsa zomwe zaululika kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, analandira matumba 2400 a cement kuchokera kwa mkulu wina wa bizinesi otchedwa Chinura. Achinura anapereka katunduyo kudzera kwa yemwe amathandiza Mutharika pa nkhani zachitetezo, a Norman Chisale. Malinga ndi Mvula, chokhumudwitsa kwambiri ndichoti aMutharika anangogwiritsa ntchito katunduyo osafunsa kuti wachokera kuti. Iwo akufotokoza. Ni nkhani yovuta kwambiri, ndi imene zimene ndazidziwa lero kumene kuzera ma newspaper. Ndi chinthu chomvetsa chisoni, chodandaulitsa, choopsa kwambiri kuti a president athu opuma amene afuna ayimenso amalandira mphaso kuchokera kwa anthu a business ngati Achunala kuzera mwa bodyguard wawo Chisale, a Norman Chisale, and zimazera mwa iwowo kuzapasa iwo nkugwiritsa ntchito. Komanso siyokayi, panezo nkhani ina yokhuzana ndi kulandira ndalama kuchokera kwa Malawi ina kwa chimwenye, 145 million zinakagwa mu account imene iwo amasaina iwo woka, and zonse zimachokera kwa anthu opanga business. Zinthu zodabwisa, nanga zimene sitikuziziwa, nanga zimene zinachitika kumdima zina ndi za mtundu wanji? So zochititsa manyazi, zoopsa and zodandaulitsa, particularly tikaganiza kuti iwowo aMutharika pano afuna ayimenso. Mwina ndi chifukwa chimene chimapasa kuti iwowo afuna kuyima, chifukwa choti amafuna kuti azilandirabe mphaso or azilandira zina zace kuchoka kwa anthu a business. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lalamula kuti mlandu wa Norman Paulos Chisale udzayambenso mwezi wa Meyi chaka chino. Mwamva, amayi ndi abambo, tikamanena kunena kuti boma lija aPeter Mutharika anali munthu wokuba, amaba misonkho yanu, ndi zimene zinachosa pa mpando. Nkhani ija ndi iti? Ndi imeneyo. Ndi chifukwa Amalawi munakwiya chifukwa cha katangale amene anali mboma la DPP, chifukwa chakuphedwa maalobino. Mmafuna maalobino atetezeke. Pakali pano pakuchosa kuchoka kwa boma la DPP, maalobino pano anatani kodi? Anatetezeka, amayi ndi abambo. Ndiye tikamayankhula, sikuti mwina mwake tikungoyankhula kuti chani, ayi, koma timayankhula polikonda dziko lathu kuti Amalawi tiyeni tipangeni chisankho chabwino. Komanso ndi anthu okhawo amene anayambisa nkhondo kapena kumenya anthu akamachita mademo. Kunalitu pajatu makadeti amene anamenyanso ngakhale olemekezeka aBoni Kalindo. Mavidiyo tili nawo, sikuti izizi tikungoyankhula, koma nkhaniyo sitikubweretserani lero lino. Koma ngati mufuna umboni, bwerani ku inbox mundipeze. Nde amayi ndi abambo, ngati tikufuna kuti dziko lathu likakhale la mkaka ndi uchi, komanso dziko lokomera wina aliyense, losatengera kunena kuti uyu wakumpoto, uyu wa chigawo chapakati, uyu wa chigawo chakummwera, kapena uyu wa DPP, kapena wa MCP, kapena wa UDF, Mmalawi okomera wina aliyense, ndiye tiyeni tikasankhe Right Honorable Atupele Muluzi, amene nkhani yake ili mkamwamkamwa kwa munthu wina aliyense kuti mtsogoleri kapena chiyembekezo chonse cha Amalawi chili pa iye. Tiyeni amene musanatembenuke tiyang'ane kwa Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani chija cha UDF. Musachite mistake komanso musasokonezedwe. Masiku othaitha inunso munaona nokha kunena kuti mdala uja wakalamba, ngakhale nakukakamira, akukakamira cholinga choti mwina akazipulumutse pa milandu ngati imene ali nawoyi. Komanso akunkakamiza ndi anthu amene ali kuseriko, chifukwa chimene mungaziwe ndi chonena kuti mukansankha mkulu uja, muzikhala ndi nkhawa kunena kuti kodi chuma chathu cha ziko tikansankha amene chikayenda bwanji? Ngati ankakuberani pa nthawi imene ija 5 years ago aliko mmaganizo abwino, kodi panopa mukuganiza una kuti mukatenga anthu amenewo kukayika mboma, chuma chanu cha ziko chikayenda bwino? Tiyeni Amalawi, tigwirizane kuti tikampase Right Honorable Atupele Muluzi mavoti migolomigolo, chifukwa anthu ambiri akudandaula nkhani ya alliance kuti o iwowo akupanga mwakuti e mwatimwati. Ine ndisindikuonapo vuto, chifukwa vuto la 50 plus 1 litha kutha ndife ma voters titagwirizana komanso titalumikizana limodzi kunena kuti nthawi ino tifuna tipange zakuti, tikavotere Right Honorable Atupele Muluzi, mosatengera kuti mwina ndimavala makaka a chipani cha MCP kapena PDP kapena UTM kapena chani, koma kungotengera kunena kuti munthu yekhayo amene ali ndi kuthekera, munthu osaba, munthu alibe mbero mthumba. Mukuziwa kale inu, atsogoleri enawo ali ndi mabero mthumba. Zina ndi zimene tikuyankhulazi. Komanso anthu enawa ndongoti akungokubwereserani kumenyana pakati pathu. Mwaona anthu akuti achite ma demo akumenyedwa, koma ndi ufulu wawo. Anthu kuti apange zakuti akukanizidwa, olo even auditing imene padakali panopa ikukanizidwa, kutanthauza kunena kuti tili muthangata system. Ndiye Amalawi, tiyeni tikachoseni zonsezo pokagwirizana tonse pokasankha mtsogoleri wabwino amene ndikukulozerani ine, okondedwa wanu, mwana wanu JB Sekadala, kukugwadirani siku ndi siku, kukuwuzani kunena kuti kwabwino ndi uku, kolowera ndi kwa Right Honorable Atupele Muluzi. Musamvere komanso musanamizidwe amene akunena kuti Afrobarometer yapanga indicate kunena kuti chipani chakuti chitha kupeza ma 35%, chipani chakuti. Ayi, zimene zija nditi mabungwe tongolembedwa ntchito kuti mwina mwake atinenere tipeze ndalama. Tapangani za Afrobarometer, tikupasa ndalama zakuti, nkumapanga. Especially ma Afrobarometer aku Malawi, musazakhulupirira mpang'onong'ono. Chimozimozinso muona ma station radio ambirimbiri akuyankhula zokomesera zipani zina, chifukwa anthuwo amakhala kuti alandira ndalama ndi amakhala kunena kuti ali pa payroll, pa contract. Koma tiyeni Amalawi tigwirizane kuyambira ku Chitipa mpaka na ku Nsanje, tisegule maganizo athu komanso ndi kumva izi zimene timayankhula ife, zoona zokhazokha, kuti usogoleri uli mwa Right Honorable Atupele Muluzi, munthu wabwino, munthu osaba, munthu amene wagwira ma unduna osiyanasiyana koma osatengapo wamtamba yanu inu Amalawi. Amene ndi amene akufunikira padakali panopa kuti akathe kulisintha dziko lathu. Komanso ndi munthu yekhayo amene ali ndi ma connection maiko 53, oti dziko akalitenga, after 2 to 3 days dziko lizayamba kusintha. Mmalawi wina aliyense ndikuziona kuti dziko lasintha. Amalawi, tisachite mistake. Tiyeni tisamvere mapropaganda ena aliwonse. Ziwani kunena kuti mapropaganda amayambisa nkhondo ndi zina zotero. Koterotu munali ndine wokondedwa wanu JB Nsekadala. Ndikufunani zabwino zonse, Ambuye azikudalisani. Ndisanapite, ndikusiyireni nyimbo iyi m'bwalomu mukuvina. Zikomo kwambiri, zikomo. Mtundu wanga, fuko langa, mumenyerera naye nokhanokha, ndinu ana kamodzi, tiyeni tigwirane manja. Ndakwera pano papiri ndicholinga choti ndiwombere mphepo, mene ndaponya maso wanga kuyang'ana kutaoni, ndikuona zing'aning'ani kusonyeza ena kumenyana, kuzilala mwachikondi, akusungirana eni wansemba kupasa, akuonongerana mbiri, kuonerana mkotolo, kucholerana zala mutu, chifukwa chokanganira ufumu. Said